Sudah sarapan? Sudah breakfast? Waalaikumsalam. Bisa. Sudah breakfast kah? Belum. Cepat. Okay, so today kita akan okay, Eddie boleh sudah kata Eddie ya? Alright, thank you. So hari ini kita akan without further ado, okay, so kita akan cover balik 2.3. Okay, kita cuba discuss balik apa yang mungkin jadi isu untuk kamu, dan juga kita akan settlekan PSPM practice 2.3, chapter 2 sorry, and kita akan pergi 3.1 lah. Okay, so let's start with chapter 2. Okay, untuk chapter 2, okay, ini adalah last part yaitu nomenclature of inorganic compound. Kamu sudah tengok video kan, 2.3 ni ada dua video saya hantar, satu yang biasa punya dan satu lagi yang ekstra yang part 2 ni, tricks of naming N ions. Okay, sebenarnya ni ekstra untuk kamu. Sebab yang lain tu kebanyakan kamu sudah belajar masa SPM, so I think why not kita belajar ekstra sikit oxo and ions ni. So sebelum kita pergi lebih jauh, ni kamu sudah tengok, basically semua anions dia ada mono dan ada poly. Okay, mono tu satu atom, poly tu yang banyak atom. Okay, kalau mono anions dia berhujung dengan ide biasanya. Okay, sulfide, phosphide, nitride, fluoride, chloride, semualah. Okay, tapi kalau dia ada oksigen, ini dia dipanggil oxo anions, so dia mostly akan berakhir dengan ate, ate. Okay, cuma bilangan oksigen tu berubah-ubah. Ada yang oksigen dia 2, ada oksigen dia 3, ada oksigen dia 4. Okay, alright, contohnya macam ini. Okay, so dia punya tricks adalah macam ini. Kalau dia start dengan 8, okay, bila dia ada ekstra satu oksigen, dia akan berakhir dengan 8 juga, tapi ada ekstra tambahan depan per 8. Okay, kalau dia kurang satu oksigen daripada yang asal tadi, okay, dia akan berakhir dengan ite, ite. Astaga, kita belum baca doa pula. Okay, kita baca doa dulu. Termizi, Termizi sudah baca minggu lepas. Danish lah, Danish. Yang bukan Islam macam biasa kita baca doa ikut kepercayaan masing-masing ya. Saya don't like to start with doa. Okay, silakan Danish. Boleh dengar tak? Ya, boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fa'alaina hikmatika wa ansur alaina min hazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Okay, thank you. Alright. Okay, so kembali di sini, kalau kurang satu oksigen, ite. Okay, kalau kurang satu lagi oksigen, hypoite. Okay, macam mana mau hafal ni sebanyak sangat mau hafal ni? No, kita just hafal yang starting saja. Starting dia, okay, kalau kamu perasan di sini, semua starting dia oksigen dia 3 sebenarnya. 3, 3, 3. Nitrate, bromate, chlorate, semua starting dia 3. Okay, kecuali sulfate. So sulfate ni, sulfur dia boleh ekstra, adalah dia punya penjelasan nanti, tapi bukan di chapter ini. Basically dia boleh hold more than 3. Okay, dia punya starting tu 4. Dia punya starting normally dia akan start 4, ini paling stable untuk dia 4. Jadi sulfate starting dia 4. Kalau nitrate 3, bromate 3, chlorate 3. Okay, alright. So kalau starting sulfate 4, kurang 1 dia akan jadi sulfite. Okay, kenapa hyposulfite tiada di sini dan kenapa tiada persulfate? Sebab dia memang tidak wujud. Okay, tidak ada. Jadi yang ada yang saya tunjuk contoh ni memang yang ada dalam dunia ini. Okay, yang paling ekstra, paling best adalah yang bawah ni, which is
kumpulan 17 ni, dia boleh ada banyak. Dia boleh sampai hypobromite, dia boleh sampai perbromate. Okay? So, yang kamu kena hafal adalah dia start dengan, kalau sulfate 4 oksigen, okay? Selain daripada sulfate, dia akan start dengan 3 oksigen. Nitrate, bromate, chlorate semua start dengan 3 oksigen. Jadi, contoh quick check kan? Contoh quick check. Tanpa tengok. Okay, saya tidak pakai, kita pakai I. I adalah kumpulan 17. So kalau I, dia start dengan 3 kan, IO3 minus, apa nama dia? Area. Apa nama dia? IO3 minus. Iodide. Iodate. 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 Jadi kalau kurang 1, IO2 minus, okay, tuah, IO2 minus tuah. Apa nama dia? Kurang 1. Iodide. Yes. Okay. Kalau ekstra 1, IO4 minus. IO4 minus. Irdina? Periodate. Yes, periodate. Dia tambah per. Okay. And last but not least, kalau 1 saja. IO minus. IO minus. Kurang 1 lagi sana di ujung tu. Edi? Yes, hypoiodide. Okay. Boleh ya? So, ingat starting kita adalah 3. Itu date. Jadi ingat satu saja. Starting 3 oksigen, okay. Lepas tu kalau kurang 1 ide, kalau kurang 1 lagi hypoide, kalau ekstra 1 per 8. Itu kena practice main sikit lah. Okay. So, ini adalah contoh latihan dia. Okay, and I think you have done it. So, sudah tengok. Jadi, kita sudah bincang juga sikit dalam section test yourself dengan try this. Sebenarnya ada soalan ini juga. Now, ya habis chapter 2.3 also. I don't have to go that much. Nanti boleh tengok balik video tu. Yang penting kamu sudah tahu tips. Okay, let's go to this one. PSPM practice. Okay. Define isotope. Joe. Joe. Joe, define isotope, Joe. Kejap. Yang kamu hafal je, tidak kamu belum hafal lagi. Kena tengok buku juga kan? Belum hafal lagi, Sir. Okay, siapa yang terus hafal? Saya mau terus hafal. Apa itu isotopes? You have to hafal ya. Okay, saya panggil yang lain lah. Siapa yang hafal? Coba angkat tangan sedikit. Isotope. Ya, Afika. Afika Fariha. 2 or more atoms with the same number of proton but different number of neutron. Okay, 2 or more atoms with the same number of protons. Okay, but different number of neutrons. Thank you. Okay, saya tahu. Define isotope. Itu ya isotope. Okay. Right. So B, bromine has 2 naturally occurring isotopes, bromine 79 and bromine 81. Write the isotopic notation for both isotopes of bromine.
and state all the numbers, number of all subatomic particles for bromine 79 and bromine 81. Okay, yang ini saya mau panggil untuk kamu tunjuk jawapan. Nazifa, boleh tunjuk jawapan? 1B. Jawapan boleh saya gambar dekat ni jawapan sebab saya tidak dapat on camera. Oh ya kak, oke. Iya. Hantar dekat. Sudah hantar? Ke jawapan saya. Kita tengok jawapan dia. B1 and B2 atau B1 on B, sir? B1 and B2 sekali terus. Okay. Copper 2A define, okay. Okay. Ini baru B1, B2. Okay, sekejap. Okay, ini adalah yang kawan kamu bagi. Alright, kawan kamu bagi seperti ini. Saya copy balik saja. So first kali untuk isotope notation ni dia tulis Br 79, 35, and then Br 81, 35. Okay, number of subatomic particles. Okay, dia buat proton, electron, neutron. Okay, bromine 79 and bromine 81. Okay, 35, 35, 34, 34. Interesting. 44, 46. Okay. Now, if you look carefully here, guys, okay. Alright. First atas dulu. Bromine 71, okay. Bromine 79, okay. Dia ada 79. Dia punya 79 menunjukkan dia punya nukleon, betul tuh 79. 35 proton number, betul. Betul lah. And then bromine 81, 35. Okay, semua betul. No charge ya guys, sebab ini adalah yang atom punya. Okay, untuk bromine saya cakap, dia tidak cakap bromine ion ke apa, so nah, number 1 settle. Okay, number 2, state the number of all subatomic particles. So automatic proton adalah 35, betul. But electron nih, Nazifa, kenapa 34? Saya tersalah, sir. Kenapa 34? Sepatutnya berapa? Jawab. Elektron, proton. Dia tidak cakap dia charge, dia tidak cakap dia ion atau apa-apa kan. So, pokoknya elektron dia berapa sepatutnya? The same with proton. Yes, sepatutnya sama saja. 35 juga. Okay. Alright. So, sepatutnya dia sama saja. Sebab dia bukan, dia tidak ada charge, dia tidak mention pun ada charge. Jadi, proton number, elektron number dia sama aja. Proton number and number of electron dia sama. So, last but not least, neutron. Neutron adalah hasil. Kamu kena tolak ya, 79 tolak 35, so that's why you get 44, and this one is 46. Exactly. Alright? Okay. Okay, thank you. Thank you, sir. Sorry, sir. It's okay. You are learning, it's okay. Alright. Okay, now, number 2. Copper 2 sulfate pentahydrate, CuSO4, 5H2O, okay, is the most common hydrated salt of copper 2 sulfate, okay. Saya sudah pernah explain pasal ni kan. Kalau ada dot seperti itu, dot 5H2O itu bermaksud dia adalah hydrated compound, dia basah, okay. So kenapa dia 5, kenapa ada 4? Okay, itu depends. That's the most stable. Okay, dia ada macam-macam lagi yang kamu belum tahu. The more you learn, the more you know that you don't know actually. So, ini adalah yang paling common, 5. Now, A, define the term relative formula mass of copper 2 sulfate pentahydrate based on carbon 12 isotope. Okay, saya mau panggil nama. Adha,
Ada. Yes, sir. Okay. Cuba define. Boleh share gambar kah? Boleh share kamera kah? Hah? Boleh share kamera? Boleh share ni? Jawapan. Macam mana, sir? Saya guna laptop. Bukan laptop. Sampai Oh, macam mana? tadi. Okay, it's okay. Kalau dapat share screen kah? Ada jawapan kamu? Sekarang, sir. Jawapan kamu tulis tangan kah? Iya, sir. Belum PDF kan lagi? Belum. Okay, baca je lah jawapan. Oh, okay. The relative formula mass is the quantity of the relative atomic mass of the copper to Sabar. Apa? The relative mass is the quantity of the relative atomic mass of the copper to sulfate pentahydrate. Kejap. The quantity of the relative Atomic mass okay, of the copper to sulfate pentahydrate, okay, compared to 1 per unit 12 of mass compared to 1/12 mass of 1 carbon 12 atom. of 1 carbon 12 atom. Okay, right. Okay. Ini ramai yang pening soalan ini. Sekejap. Cuba baca balik ayat ni. Ayat daripada kawan kamu tu. Betul kah? Okay. Relative formula mass of copper to sulfate pentahydrate based on carbon 12 isotope. So dia jawab the quantity of the quantity of relative atomic mass of copper to sulfate pentahydrate compared to 1/12 mass of carbon 12 atom. Okay. Boleh terima. Okay, atau kita boleh just simply cakap dia cakap the quantity tu the total mass, betul kan dia mau cakap the total mass. Okay, atau kamu boleh just cakap saya terima jawapan ini, tidak masalah. Ataupun yang depan yang kamu boleh cakap is the ini. Kamu boleh tukar kepada the mass of one molecule of ini. Dia adalah mass satu molekul ini compare kepada 1/12 mass of carbon 12 atom. Boleh? Boleh juga seperti itu, simplify saja. Okay. Boleh yang lain? Sir, Ya. sir, the apa tu sir? Yang mass. segaris quantity, the mass. Oh ni, quantity ni, the total of relative atomic mass. Okay sir. Hasil tambah. Okay. Thank you, sir. Akmal Syamimi cakap kalau sum of relative molecular mass boleh, bahkan boleh. Boleh cakap sini the sum. The sum, the total pun boleh. The sum of the relative atomic mass of copper to bla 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 boleh. Tapi kan yang paling penting adalah sebab dia suruh compare based on carbon 12 isotope, jadi kamu kena ada perkataan ni compared to 1/12. Ini kena ada. Okay. Alright, so I guess let's move on to B. Determine the relative formula mass of copper to sulfate. Okay. Ini mungkin saya belum terangkan sebelum ini. Sebenarnya kenapa dia pakai perkataan formula mass? Kenapa dia bukan relative molecular mass? Apa beza dia? Dia sama saja, okay. Cuma kenapa formula ni? Formula ni sebenarnya khusus untuk compound yang terbina daripada ikatan ionic compound. So ionic compound biasanya dia lebih suka istilah formula mass. Kalau yang molekul biasa yang bukan ionic, yang covalent bond, yang covalent compound, dia biasa pakai perkataan molecular mass. Boleh? So tapi cara kira dia sama saja, tambah saja semua. So disebabkan dia tambah saja semua, okay. Sebelum saya sudah bagi tahu kan kena ada kepala jawapan kan bila jawab.
Okey, saya tidak mau tahu kepala jawapan kamu sudah. Saya harap, saya assume semua orang sudah ada kepala jawapan dia. Okey, kepala jawapan itu adalah seperti mana? Takkanlah saya mau tanya lah. Aldrey, Aldrey, are you there? Yes, sir. Okay, so boleh tunjuk jawapan Aldrey? 2B kan, sir? Ya, Kejap. 2B. Yes. Bentar ya. Okay. By the way guys, tadi kita lambat start, so kita lambat sikit habis lah. Okay, Bang. Okay, kita tengok jawapan Aldrey. Nomor 3. Kita main ni kan, main senam kiri kanan. Okay, wow. MR of CuSO4.5H2O, yes. 63.6 betul, tambah 32.1 tambah 4 darab 16 betul, tambah 5, tambah ya, tambah 5 H2O, okay. So the answer is 249.7. Very good. Thank you, Aldrey. So, Okay. jawapan dia adalah seperti Aldrey share itu. So, jawapan dia adalah 249.7. Okay, that's the MR for CuSO4.5H2O. And again, no unit, yeah, guys. No unit. Okay. Last but not least, C. Write the chemical formula for the particle present in copper-2 sulfate solution. Sekarang ni pakai particle solution pula. Apa partikel yang ada dalam copper-2 sulfate solution? Particles can be molecule, atoms, or ions. Jadi kalau copper-2 sulfate, kamu agak-agak dalam tu ada apa, guys? Molecules, atoms, or ions? Saya panggil nama. Belvivian. Belvivian? Are you there? Are you there? Kenapa Finn jadi host? Okay. Hello? Tiada? Belvivian? Hazwani? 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 Kenapa semua dia ada ni? Kamu dengar kerja ni? Dengar, Sir. Dengar. Okey, panggil lain lagi lah. Mastura, Nur Mastura. Ya, Sir. Okay. Mastura, okay. Apa formula, apa chemical formula untuk particles? Okay, dalam tu ada atoms, ions atau molekul, Mastura? Dalam copper-2 sulfate. Ada atom. Ada atom. Atom apa? Kuprum. Tengok jawapan. Tak dapat share apa. Oh, okay. Alright. So, okay. Apa yang membuatkan kamu kata dia ada atom? Tidak atom. Okay, let me just tell you something. Okay, guys. Okay, mungkin semua orang pun ni. Okay, dalam ni sebenarnya bukan atom tau. Dalam ni subjek copper-2 sulfate. Sudah ada formula tau. Okay, ini sudah ada formula ni, copper-2 sulfate. Sudah gabungan dua atom sudah. Bila sudah bergabung macam ni, dia sudah bukan jadi atom sudah dalam tu. Dia sudah jadi satu compound. Jadi compound ni dalam tu sama ada kamu cakap dia ion ataupun apa. Dalam tu sudah ada terang-terang di depan tu copper, di bawah belakang tu sulfate. Copper sulfate. Jadi dia tidak wujud sebagai Cu sebiji, S sebiji, O sebiji, tidak. Dia jadi copper-2 sulfate, maksudnya dia sudah jadi ion sebenarnya. So dalam tu ada ion. Okay. So dalam copper-2 sulfate solution, okay, yang C ini, okay, dia ada ion.
Ion apa? Okay. Azni. Yes, sir. Apa ion yang ada dalam tu Azni? Kuprum. Koprom, okay. Tukar pergi English Azni, bukan koprom. Apa nama bahasa Inggris dia? Copper. Ya, copper. Copper, okay. Copper berapa Azni? Copper 2. Okay, maksudnya macam mana dia punya ion? Tulis macam mana? Batu Saya belum buat, sir. Saya tidak tahu. Sama-sama. Copper tu maksudnya apa? Kita ada copper tu ion, okay. Copper tu ion, betul. Satu lagi ada sulfate ion, betul? Dua tu lah ion kita. Copper, namanya pun copper tu sulfate kan? Maksudnya ada copper tu dengan sulfate. Okay, sekarang saya mau tahu, macam mana mau tulis copper tu ion punya simbol? Copper apa simbol dia? Cu. Cu, okay. Tu maksudnya apa Azni? Cas dia. Cas dia. Jadi mau tulis macam mana Azni? See you? See you 2 plus. Yeah, see you tomorrow. See you 2 plus. Okay, and then sulfate ion. Baru tadi belajar kan? Sulfate, apa formula dia? SO4 2 minus. Exactly, SO4 2 minus. Susah kan? Senang kan? Okay, thank you Azni. Okay, sir. Okay, saya mau tanya ad hoc kali. Okay, guys, macam mana kalau solution tu bukan copper to sulfate? Saya mau tukar kepada copper 1 sulfite. Okay. Okay, copper 1 sulfite. Saya mau tanya nih. Apakah ion yang ada? Okay, ini semua tahu ada ion dalam, bukan atom. Ion apa yang ada dalam copper 1 sulfite? Saya mau panggil. Atau ada yang mau try? Saya panggil Siti Nalia. Yaya. Yaya kan? Nalia. Yes, sir. Ya, Nalia. Okey, dalam copper 1 sulfite, Nalia ada apa? Cu2 plus dan Cu berapa Nalia? Cu2 plus. Cu2 plus, okey. Dan sulfite. Bukan sulfate sudah, sulfite. 2 minus. S berapa? SO4. SO4. Baik. No. Jap. Saya tak tahu, sir. Ada siapa-siapa mau tolong dia? Okay, dia apa Nalia? Okey, sulfite tadi kita baru belajar Nalia. Okey, tengok. Saya panggil lelaki lah. Kejap. Suhaimi, sir. Suhaimi, mana Suhaimi? Okey, Suhaimi. Suhaimi? Hello, aduh. Okey, Suhaimi. Okey. Tolong habiskan Nalia punya kerja ni. Copper 1 sulfite, dia cakap ada Cu2 plus dengan SO4. Setakat yang saya dengar tadi. Okey, mana kamu betulkan? Yang sulfate itu SO3 kan, sir? SO3, sulfite kan? SO3. Cat dia berapa? Minus je. Minus. Betul. Okey, Cu tu? Cu2 plus? Betul? Iya. Betul? Okey, tengok ni. Terang-terang di sana Cu1 tau. Iya. Maksudnya apa? Apa maksud dalam kurungan tu? Cu plus. Cu plus. Ya, Cu plus patutnya. Jadi Cu plus SO3 minus, betul lah SO3 minus tadi? Saya tunjuk balik Betul ke SO3 minus tadi?
Tengok sini. Charge tidak berubah guys. Ini satu benda tadi. Charge tidak berubah. Charge dia tetap juga masih lagi 2 plus. 2 plus pula. 2 minus. Bilangan oksigen saja berubah. 4, 3. Okey, jadi kita bagi lagi chance ni. So, apa jadi? Sulfide tadi. Mana sudah? Okey, sulfide tadi SO4, SO3. SO3 minus ke 2 minus? 2 minus. 2 minus. Okey, sekarang. Okey. Kalau mau gabungkan ini, apa formula dia? Cu plus dengan SO3 2 minus. Siapa ni? Siapa? Suhaimi berhenti sudah. Okey, saya panggil. Aku kasi. Bolehkah habiskan? Kau lah. Okey. Kalau habiskan ni apa? Cu plus dengan SO3 2 minus. Kalau bergabung jadi apa formula dia? CO2 SO3. Siapa tu Okey, Alvisia, Cu2 SO3. Betul? Okey. Sebab sini 1, sini 2 minus kan. Jadi ini kena darab, perlu ada 2 ini baru dapat balancekan charge. Jadi that's why Cu2 SO3 memang SO3. Okey, betul. Thank you Alvisia. Alright. Okey. Jadi nanti dekat dalam kamu punya jawapan PSPM, tolong masukkan soalan ini ya. Dan satu lagi last soalan. Masukkan soalan ini juga. Okey, copper 2 per bromide. Okey. Ini saya mau tengok jawapan semua orang. Saya mau kamu tulis dia punya ions apa dan dia punya formula apa. Okey, masukkan dalam kamu punya nota. Kamu punya jawapan PSPM practice. Okey everyone, masukkan. Saya tidak mau bincang sekarang. Itu untuk kamu semua. Alright. Okay. Now, are you guys okay? Boleh kita teruskan? Boleh sir. Boleh sir. Boleh ya. Okay. So, habis chapter 2. Ya. Ada soalan mau tanya? Tiada? Kamu kan standard student Malaysia. Standard student Malaysia, tiada soalan, sentiasa faham. Betulkah? Student Malaysia ni hebat-hebat. Semua benda yang diajar, faham? Faham. Ada masalah? Tiada. Semua okey? Okey. Paling hebat. Okey. Kalau kita pergi negara luar, saya pernah pergi mengajar sekejap di sekolah sekolah di overseas dulu di UK. Belum habis saya tanya, any question? Terus 10 orang angkat tangan. Semua mau tanya. So diorang lagi kurang cerdik lah. Kamu lagi hebat. Kamu semua faham. Malaysian in general semua faham. Di mana-mana pun. Di bandar kah, di desa kah, semua. Semua, everyone okay? Yes. Faham. Okay. So kita move on saja. So now, chapter 3 ini adalah dia mengandungi 3 subtopik, okay? 3.1, 3.2, 3.3. So now guys, okay. Ni kita mau cover Avogadro number dan molar mass. Tapi before that, kita akan belajar dulu mole konsep ni melalui definition. Apa itu mole? Macam mana define mole? Dengan 2 definisi, iaitu satu menggunakan mass of carbon 12 untuk define, satu lagi Avogadro constant ataupun Na, Avogadro number. Dan yang kedua adalah relate Avogadro's number with molar mass and molar volume at room condition and standard temperature. Okey. RT-PSTP. Okey, ini ada tengok video kan?
Saya tidak mau pergi sana jauh-jauh. Okey. Ni sudah tahu, sudah tengok video. Saya tidak mau explain balik. Sama aja explanation dia. Okey, ini Avogadro's number. So I think it's better if I just straight go to this. Sekejap. Okay. Okay, define mole. Apa itu mole? Apa yang dimaksudkan dengan satu mole? Okay, kalau cakap one mole of oksigen contohnya. Okay. Define one mole of oxygen. Saya panggil. Janet. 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 Dengarkan. Janet. Janet. Oh, tiada. Janet, tiada. Okey, mungkin lain dia slow. Tidak apa, kita panggil orang lain pula. Erwin. Erwin. Define one mole of oxygen, Erwin. Yes, sir. Ya. Boleh define satu mol oksigen itu macam mana? Apa yang dimaksudkan dengan one mole of oxygen? Dia punya Avogadro number kah? Macam mana? Okey, apa yang kamu faham ni? Apa yang kamu faham? Apa itu satu mol oksigen? Apa yang kamu faham? Dah kisah Avogadro number kah, mass kah, apa yang kamu faham? Satu mol oksigen ni ada berapa? Ada apa dalam satu mol oksigen? What do you understand? Equal, astaga. Satu mol is equal to number of Avogadro itulah. Berapa? 6.02. 6.02. Betul kata. Betul? Darab 10 cos 23. Sekejap. One mole of oxygen is equal to 6.0 to exponent 23. Habis? Iya. Okey, saya ajar trik dia. Hampir sudah. Okey, one mole of oxygen is equal to 6.02 exponent 23 oxygen. Kamu kena habiskan. Adalah sebanyak itu oksigen. Okey, kalau cakap one mole of oxygen atom, kamu kena cakap oxygen atom. Selesai. Okey, kalau saya cakap one mole of oxygen, tukar oksigen. One mole of O2 molecule, saya cakap O2 molecule. Jadi is equal to 6.0 to exponent 23. Ambil perkataan itu balik, O2 molecule. Okay, so itu definition. So sebenarnya satu mol tu memang simply kita cakap adalah 6.0 to exponent 23. Apa dalam tu? Molekul boleh, atom boleh, ion boleh. Alright, so itu definition. Markah dia tidak banyak pun, tapi yang penting kamu tahu itu definition dia adalah 6.0 to exponent 23. How many atoms, ions ataupun molecules dalam tu. Now, yang saya mau fokus adalah kaitan dia. Okay, kamu sudah tengok gambar raja ini. Okay, kamu tahu ini adalah hubungan antara mol dan Avogadro. Okay. Lepas tu hubungan antara mol dan molar mass. Okay. Dan yang ketiga adalah mol dan juga volume. Okay, mol dan juga volume, molar volume. Okay, ini sudah tengok dalam video, boleh repeat balik-balik 1000 kali pun boleh, tengok balik video tu. Saya tidak mau explain, tapi ini adalah part yang paling penting. I think semua sudah tengok, pernah tengok benda ni dalam SPM. You have seen this before. Okay. So hari ini saya mau ajar kamu tips saja, in case kamu tidak tahu tips inilah. Okay.
Okay, tengok ni. Okay, macam mana mau hafal dia punya dia punya hubungan ni. So mamonovo ataupun mamovono, mana-mana lah. Ada orang buat mamovono. Okay. So let's together. Kalau kamu ada kertas kosong, ambil sekarang dan tulis macam tu dengan saya. Ma together. Apa tadi nama dia? Ma mo vo no. Ma tu stands for mass, mo mole, vo volume of gas, dan no tu number of particle. Boleh follow? Mamo, fono. Lepas tu kita buatlah arrow. Kita buat arrow satu hala dulu. Mass ke mole dulu, semua ke mole. Okey. Ingat. Sekarang ingat, apa-apa pergi mall mesti bahagi. So bahagi. So mass mau pergi mall bahagi, number of particle, okay, pergi mall bahagi, volume of gas mau pergi mall pun bahagi. Are we clear? Okay. Dan kalau keluar pula, okay, keluar, mol pergi mass, mol pergi volume of gas, dan mol pergi number of particles, semuanya darab. Okay, darab. Okay, bahagi atau darab tu, bagi siapa, darab siapa. Now kita mau belajar. Okay, kalau mass dengan mol hubungan dia punya ikatan dia, okay, hubungan silaturahim mereka, dia punya jambatan di tengah-tengah ni adalah molar mass. Okay, jadi mass mau pergi mol, bahagi molar mass. Mol mau pergi mass, darab molar mass. Okay, boleh? And then, mol mau pergi particle. Hubungan dia adalah Avogadro, Na. Avogadro, Na ya. Iaitu 6.02 eksponen 23. Okay, cerita dia. Dan kalau mau keluar dari mol pergi number particle, darab lah. Darab Na. Okay. Boleh? Dan last sekali, volume. Volume ni kalau mau keluar atau mau masuk, dia okay, di sini dia. Dia bahagi dengan Vm, molar volume. Okay. Ini pun darab Vm. Ni tadi kita boleh panggil mm, molar mass. Molar mass. So ini adalah molar volume. Okay. Boleh guys? Boleh. Boleh. Is this a good tip for you? Okay. Now tengok ni. Okay. Molar volume. Okay. Molar volume. Okay. Saya akan satu-satu sekejap. Okay. Yang penting adalah molar mass mana mau dapat daripada table of RAM. Jadi dalam quiz 3.1 tu make sure kamu ada refer 3.1 tu ada refer table lah. And then NA tu kena hafal 6.02 eksponen 23, tapi dalam exam pun dia akan bagi, don't worry. And then molar volume ni ada dua. Satu kalau dalam keadaan standard temperature and pressure 22.4 dm³ per mol. Okay, kalau dalam room condition, room temperature and pressure adalah 24.0 dm³ per mol. Okay, alright. Yang student biasanya tidak tahu adalah, kalau dia tanya, student suka sebut begini, bagus kamu setuju, kamu suka sebut begini kan? Okay, macam mana kita mau cari volume daripada mol? Kamu akan cakap darab dengan STP kamu bilang. Atau kamu cakap darab dengan RTP. Betul? Suka sebut tu kan? Darab dengan STP ataupun darab dengan RTP. Betulkah? Kamu suka sebut begitu. Sebenarnya bukan darab STP, bukan darab RTP. Okay, for God's sake. Dia bukan darab dengan condition itu. Dia darab dengan molar volume. Molar volume at that condition. Jadi kamu kena betulkan. Biarkan kamu sound lebih bijak sikit. Kita darab dengan molar volume. Apa condition dia? STP ke RTP? Tengok soalan bagi apa. Jadi molar volume tu adalah yang ini, molar volume tu adalah yang ini. Tengok keadaan masing-masing. Okay. Now, kita
kita pergi soalan, contoh soalan. Okay, ini tiada. Okay, try this one. Ada tengok video ni? Ada isu kah di sini? Number of atoms in 14 grams. So sekarang ni soalan ni, macam soalan ni kan, dia bagi 14 grams. Okay, dia bagi grams. Okay. Saya mau tukar soalan. Okay, sekarang kita ada masa, saya akan buat soalan ni dalam masa 5 minit saya bagi. Cepat. Okay. Buat soalan ni guys. Calculate the number Okay. Calculate the number of atoms in 52 grams of MO2. Okay, I give you 5 minutes. Cuba buat. Semua orang, I'm waiting. Okay, sekarang tidak tahu. N dia punya itu adalah 14 grams per mol, molar mass dia. Oksigen, saya bagi jelasin. Okay, molar mass. Nitrogen adalah 14 grams per mol. Oksigen 16 grams per mol. Okay. Ada siapa-siapa mau share jawapan? Tunjuk jalan kerja? Atau bagi tahu saya macam mana jawapan dia mula-mula? Kamu boleh type ya. Mula-mula kita buat apa? First sekali. Ini bukan satu langkah nih rasanya. Ada at least 3 langkah. Ya, siapa? Tua? Saya kan mau kongsi jawapan saya tadi. Mol, dari mol. Ya, okay. So boleh share? Ada mau share kamera atau mau bagi tahu saja? Mol 1.13. Mula-mula cari apa? Mol. Dari mol. Ya. Okay, mol of NO2 dulu. Okay, sama dengan mass over molar mass kan? Mass over molar mass. Okay. Mass yang dibagi adalah 52 grams divide by molar mass 14 tambah 2 darab 16. Okay. So ini adalah gram per mol. Okay. Alright. So berapa jawapannya Tua kamu dapat? Berapa? 40-an. 2 saja kan? Ambil 4. Okay, biasakan, good question ya. Biasakan bila mengira ambil 4 perpuluhan. Okay. Jangan awal-awal sudah bundar ya.
1.1 point 1.30 ini 1304. 1304. Ya. Oke. Oke, itu yang paling dekat kan? Oke. Apa unit dia? Kamu tengah cari apa sekarang? Mol kan? So jawapan dia sini mol. Oke. So settle first step kita. Betul. Oke. Lepas tu kita cari apa? Sekarang kita dapat mol sudah. Oke, sudah dapat mol. So daripada mol ni apa kita boleh buat? Mau cari dia punya number of atoms. Ada yang mau sambung? Fin, ada Fin? Ya, Fin boleh sambung? Then after that kita multiply by Avogadro constant. Okay. So apa kita mau kira di sini? What should be the head of your answer? Tadi kita punya kepala adalah mol. So apa kepala di sini? Number of atom of NO2. Yes, number of atoms of NO2. In NO2 sebenarnya. Okay, in NO2 sama dengan number of mole kita ambil tadi balik 1.1304 mole. Darab dengan Avogadro. Betul? Yeah, yes. 6.02 exponent 23. Okay. Are we done yet? No, kita calculate it. Calculate ya, and then kita dapat 6.8 of 8050 exponent 23. Berapa? 6.80 6.80 50 exponent 23 exponent 23. Okay. Atoms of atoms. Okay. Di sini kamu buat silap. Okay. Okay, Fin, apa yang silap agak-agak? Okay. Now, kamu punya head of adalah kamu kira atom kan? Yeah. You must be clear first guys ya. Ini semua untuk semua orang. Di sini yang biasa student keliru. Okay. Here if you just time like this, ini mol siapa? Mol NO2. Okay. It consists of the whole NO2. Kamu darab dengan mol terus. Ini bukan lagi dapat atom setiap satu dalam tu. Dalam satu NO2, dalam satu ini NO2 ada 3 atom sebenarnya. You have 3 atom sana. Ada apa? You have satu atom N. Alright, you got 1 N atom. Oh my goodness. You got 1 atoms of N dan 2 atoms of oxygen. Are we clear? Itu untuk satu NO2. Alright, jadi kalau dia cakap atoms, maksudnya you have to times lagi yang ini dengan 3. Kenapa kita times 3? Because got 3 atom in there. Yes, so kita ada 3 atoms dalam satu NO2. Kalau kamu simply begini saja kan tadi, Fin, kenapa saya tutup begitu? Kalau tanpa ini, you're not calculating the atoms yet. Ini kamu baru kira satu molekul saja. Boleh faham guys? Everyone, ini semua. Boleh faham Fina? Okay, understand sir. Okay, so now darab 3. So ini kena darab 3. So tell me the final answer Fin. Times 3. Wait first sir. Okay. Times 3. 2.041. 2.041. Exponent 24. Exponent 24. Okay, now what is the final sini? Atoms. Okay. Sir, need 4 decimal number, right? Yes. 041. 5. 0415. Yes. Okay. Atoms. Thank you. Boleh guys? Okay. Now, tukar sikit. Ini atoms kan? Dia tanya general atoms. So kalau saya tanya, calculate the number of tambah di sini. How many oxygen atoms in the molecule? Okay, kalau saya tanya berapa banyak oxygen atom dalam tu?
oxygen atoms in that molecule. How do you calculate that? Anyone? Oh, Finn mau sambung. Okay, Finn? Multiply by 2. Yang mana multiply by 2? The final answer here? Oh no, 1.304. Okay, jadi kita akan jawab 1.1304. So, number of oxygen atoms. Oxygen atoms equals to 1.1304 times with 0.6.02 exponent 23 times lagi dengan 2. Why 2? Sebab kita tahu bahawa in one NO2 molecule tadi ada 2 oxygen atoms. So, and you should get your final answer here. Berapa final answer dia, Finn? Finn terus, 1.36. Wait, 1.36. 10. 1.3610, okay. Exponent 24. Exponent 24. Atoms. Atau lebih tepat, oxygen atoms. Okay. Now, satu lagi contoh. Okay. Determine the number of sodium ion in 124.6 grams of sodium chloride compound. Okay. I give you 5 minutes. Okay. Semua dengar lagu. Okay, silakan. Silakan. Alah. Oh. I hope you guys are trying to do it. Okay, by the way nanti mungkin in the next few weeks, okay, saya akan start buat sesi breakout room. Nanti saya akan inform kamu macam mana breakout room tu, in which kamu akan ada group of maybe 6 students atau 6 or 7 students masuk sekali, and kamu ada room kamu masing-masing untuk discuss. Saya akan jadi macam host untuk check. So 72 bagi 6 mungkin ada 12 grup, atau maybe saya akan bagi 10 grup saja. Jadi ada 10 room yang akan ada. So kamu akan dibagikan, saya akan bagi list itu, room berapa kamu. Dan saya akan check lah based on kamu punya progress, kamu akan masuk room yang ada seorang akan jadi macam tukang ajar, yang lain akan sama-sama lah, kamu akan belajar secara berkumpulan live. Okay, alright, nanti. Okay, kita try dulu. Determine the number of sodium ion in 124.6 grams of sodium chloride compound. Okay. Make sure kamu refer ya. Okay, saya bagi tahu Na sodium. Na 23 dia punya tu. Chloride Cl dia punya tu adalah 35.5. Okay. Okay, saya mau panggil. Siapa mau try? Ada mau try? Mula-mula buat apa? Saya mau lagi. Okay. Okay, tua. Okay, Mel Viviana pun cakap mall dulu. Okay. Okay, so
Point dia adalah apa-apa kunci dalam chapter ni. I guess you know what is the key now, right? So the key of this topic adalah cari mol. Find mol. Bukan find X. Matematik find X, dalam chemistry find mol. Okay, tiada guna cari X, cari mol. Okay, cari siapa punca dia. Mol, okay. So, number of mol, okay. So, number of mol of NaCl. Sama dengan mass over molar mass. So, mass dia adalah dibagi 124.6. So, disebabkan kau masih lagi baru-baru, anggap je kau masih baru-baru belajar chapter ni. Biasakan buat formula dulu, mass over molar mass. Okay. So, 124.6 grams divided by molar mass is 23. Oh, sebelum tu apa dia punya formula? Sodium chloride. Di sini ada perlu pengetahuan daripada chapter sebelum ini. Sodium, tapi ini chapter yang ini compound yang famous kan? Apa dia punya nih? Kalau tidak tahu saya tidak tahu lah ini. Ini dari zaman tingkatan 2, tingkatan 3 ada belajar. NaCl, betul. Yes, betul. Thank you Sarina, Shamira, Nazifa, Melvina, betul. NaCl. So NaCl maksudnya Na ada 1, Cl ada 1. Jadi Na23 plus Cl. Cl is 35.5. Maksudnya kamu kena tahu lah formula tu kan. Jadi kalau saya tukar di sana bukan sodium chloride, saya tulis sodium perbromate. Nah, mampus. Kena tahu lah formula dia. Sodium perbromate itu macam mana formula dia. Okay? Alright, so okay, continue. Okay. Ini adalah NaCl gram per mole. So somebody press the calculator for me. What did you get? Tu lah. Kita tukar orang. Nurul. Berapa Nurul? 2.1299. 1299. Apa? Nurul belum habis. 2.1299 apa? Jangan biarkan di nombor. Mol. Mol, betul. MOL. Unit dia mol ya guys, MOL. Nama depan ni mole. Ada E. Unit dia mol, tiada E. Alright, so that's your first step. Thank you. Okay. Dapat mol sudah. Apa kita buat next? Kita mau number of sodium ion. Jadi? Apa next kita buat? Miza. Yes, sir. Okay, apa kita buat next? Kita mau cari number of sodium ion. Jadi, dapat mol sudah nih. Darab Na. Darab Na. Okay, so apa kita apa kepala jawapan kita, Miza? What is the head of your answer here? Macam tadi, number of atoms terus. Oke, di sini apa kita mau cakap? Number of molecule. Number of molecule. Oh, kenapa molecule? Number of ion. Number of sodium ion terus. Number of sodium ion ya terus. Oke? Sama dengan 2.1299 mol. Oke, 2.1299 mol. Darab dengan 6.02. Saja? Darab 10 kuasa darab 3. Oke. Perlu darab 1, darab 2, darab 3 lagi? Itu saja. So, jawapannya? 1.282. Darab 10 kuasa 24. Apa di belakang? Apa di sini?
kucing, ayam, ikan. Di belakang sini apa? Miza? Apa di belakang sini? Macam tadi kan, kamu kira mall, so di sini mall ujungnya. Di sini apa? Ion. Ion. So, make sure bila kita buat jawapan always chemistry mesti ada unit. Bila kira-kira ada unit di belakang tu, apa kamu kira sebenarnya? So, dan mesti ada kepala jawapan kamu tadi. Apa yang kamu kira dan apa hasilnya? Okay, now Miza, belum habis nih Miza. Saya tanya lagi kau. Okay Miza, kenapa tidak darab 2, darab 1 di sini? Tidak perlu darab berapa lagi. Kenapa yang tadi kita darab? Tadi kita darab 3. Yang ini kenapa tidak darab sudah? Miza? Tahu saya pas soalan ni? Okay, Miza sebut satu orang nama. Panggil dia. Meredith. Uyen. Meredith? Hi, sir. Yeah, hi. Okay. Meredith. Okay. Can you explain why yang tadi itu kita darab 3, but this one tidak darab? Or sebenarnya kena darab nih, cuma si Miza tidak darab. Okay. Saya rasa salah sebab NaCl. NaCl, okay. Yeah. So tak tahu. Saya ingatkan kamu ada sudah tadi. So NaCl tu saja saya rasa ya. Dia NaCl, so dia NaCl, okay. Hampir sudah tuh, dia NaCl, so dia tak ada. Dan dia soalan dia tanya pasal sodium ion, okay? Ya. Okay. Dalam NaCl ada berapa sodium ion? Dalam satu NaCl ada berapa Na ion, sodium ion? Berapa kamu nampak sini? 1. Ada 1. Yes. Okay, jadi kalau saya tanya sodium ion sekalipun, kalau saya darab nih, saya terus dapat 1 sebenarnya kan? Ya. Jadi kalau saya darab 1 sama aja lah jawaban dia kan, that's why tidak payah darab pun. Satu ion saja dalam satu tuh. Kecuali kalau formulir contoh kalau formulir Na2Cl, contoh. If the formula is Na2Cl, so dan saya tanya berapa sodium ion, then what should I do? Uyen. What should I do here? Kalau saya punya formula tu Na2 lah contohnya. Dan saya mau tanya berapa Na ion. Saya buat. Divide? No, saya times 2. Multiply. Ya, multiply. Betul. Jadi sekarang ni untuk darab atau tidak bergantung kepada formula ni tadi. So if the formula sana ada nombor 2, then kamu darab 2. If tiada, tiadalah darab. Sama saja. Seperti 1 kan. Dalam satu NaCl ada 1 sodium ion. That's why ada 1 saja nih. Jadi that's why di sini sepatutnya kalau mau tulis lah, actually darab 1. Tapi kalau darab 1 pun sama aja jawaban dia kan. So that's why kita tidak tulis. Okay. Alright, thank you Uyen, thank you Miza. Okay, so settle. Thank you, sir. Alright, faham ya guys konsep dia? Faham. Okay. Yes, sir. Last. Ini sekarang kita mau kaitkan dengan volume pula. Okay, volume, ready. Kamu sudah try buat ni kah? Gas X occupies 345.1 cm³ at room temp at STP. Calculate the number of gas molecule in the sample of X. Tereng. Sudah try buat kan ni? Belum buka. Sudah? So first sekali kita buat apa? Apa kunci chapter ini? Kamu dibagi dengan apa? You are given with
occupies with this one. So this is the volume. Okay. Dia suruh cari molecule, number of gas molecule, number of molecules. So. Kamu mesti ada apa dia? Sekali buat apa? Kamu kena cari mole. So cerita dia, kunci dia, ingat kunci kita ni find mole. Okay, tapi sebelum cari mole, you have to make sure unit kamu ni betul. Centimeter cube. Okay, dalam dalam menggunakan ini, okay, you have to make sure that your unit, okay, before you use this formula, mau tu cari mole daripada volume, mau pergi mole, you have to make sure that your volume is in dm cube dulu. Dm cube ataupun liter. Jadi ini centimeter cube. Kena tukar pergi dm cube dulu. Jadi volume of X sama dengan 345.1 centimeter cube. Tukar pergi meter dm cube. Apa kamu kena buat? You have to divide by 1000. So selepas bagi 1000, apakah jawapannya guys? Pindah saja ke kiri 3 kali. 1, 2, 3. So I should get 0.345.1 pula. 3451 dm cube. So that's the volume. Okay. Now, itu volume dia. Sekarang kita boleh pergi kita punya misi sebenar, iaitu mencari mole. Finding mole. Okay, jadi mole of gas X. Okay, number of mole. Sama dengan volume tadi. Ingat tak? Ingat volume divide by, volume divide by molar volume. Okay. So volume dia adalah 0.3451 divide by molar volume. What is the molar volume here? Kiza. Where is Kiza? Dekat Kiza. Yes, sir. Okay, so what is the molar volume here, Kiza? 22.4. 22.4. So, guide me, Kiza. So next, berapa kita dapat? What is the mole? 0.0154. Unit? Mole. Okay, this is the mole of X. Okay. Next, Kiza, lepas dapat mole, this is the mole of X. So the question asking for number of gas molecules. So, what's next? Mole. Mole. Multiply by. Okay, what is the head? Okay, apa kepala soalan? Kepala jawapan. Number of gas molecules. Number of gas molecule. Number of gas molecule ataupun number of X molecule pun boleh. Okay, mole. Okay, the mole times with the Avogadro's number. Avogadro's number. So the mole is 0.0154 tadi times with the Avogadro. What is Avogadro? 6.02. Exponent 23. Exponent 23. Okay. And 9.2708. 2708. Exponent 21. Exponent 21. Molecules. Molecules. Okay. The question is, Kiza, kenapa tidak darab? Oh, sorry. Siapa? Wait. Okay, this is your final answer. Okay. Kenapa tidak darab 2, darab 3 di sini? Why we don't multiply by 2 or by 3 here? Sebab dia minta molekul saja. Yes, dia minta molekul saja, dia tidak minta atom ke apa. Even dia minta atom pun you don't know the formula of atom. Sebab gas X saja dia bilang kan. X can be any gas. Okay. Alright. Okay. Okay, jap Kiza. Kalau saya tukar X tu kepada CO2.
Ini konsep ya guys, you must understand this. Let's say lah, saya tidak pakai X, saya pakai CO2 di sana. Saya cakap, gas CO2 occupy 345.1 cm3 at STP. Calculate the number of gas molecule in the sample of X. X itu CO2. Adakah jalan kerja saya akan maintain sama? Kalau dia suruh cari atoms. Tidak. Saya tidak juga, saya mesti cari molekul juga. Disuruh cari molekul. Darab 3. Kalau disuruh cari molekul of CO2 kena darab 3? Ya. Oh. Yakin? Tidak. Saya ketahuan. Oke. Yakin? Darab 3? Tidak. Tidak pula. Tadi bilang iya. Ya ke tidak? Pilih. Ada kita kena darab 3 atau tidak? Coba fikir. Tengok, saya tukar X itu kepada CO2 saja. Gas CO2 occupies 345.1 cm3 at STP. Calculate the number of gas molecule in the sample of CO2. Saya mau tanya molekul juga kan? Jadi? Tidak payah. Darab 3. Tidak perlu. Tidak perlu. Kenapa tidak perlu? Sebab dia memang dalam bentuk molekul. Betul, ini sudah satu molekul. CO2 itu satu molekul. Macam juga tadi X itu satu molekul dia cakap. It's a molecule. Kecuali kalau soalan tanya, calculate the number of atoms. Kalau dia tanya number of atoms, barulah kamu darab 3. Boleh? Okay, sir. Okay, thank you Kiza. Okay, saya padam balik ni. So, guys boleh paham ya? The concept of atoms, molecules, and ions ni tadi. Konsep dia, kira tu. So, that's how you get your answer here. Okay, so kenapa saya bagi final answer 2 decimal places? Mesti kamu tanya tu. Okay, kalau bagi jawapan, bila sudah final yang betul-betul final sudah, 2 diterima sudah, tidak ada masalah. Tapi selagi belum final, contoh macam tadi ini kan, belum final, ini pun belum final, jangan sekali-kali bundar pergi 2 tempat perpuluhan. Ambil sebanyak mungkin. 4 adalah yang terbaik. Alright, 4 is the best one to get. And then last kali, kalau mau tukar pergi 2 saja, it's fine, tidak ada issue. Dan betul-betul bundar lah. Okay? Alright, so okay, kalau kamu perasan ada sudah di post kemarin sudah post jam 5 petang kemarin sudah post pasal apa ni kamu punya quizzes 2.1 3.1 sorry. So bolehlah start buat dan ada yang sudah buat sebenarnya, I don't know. I hope you guys can do it. And then 3.2 pun sudah start. Okay, soon saya akan post 3.3 pula. So ada apa-apa soalan mau tanya before kita end the session now? Okay, sorry sudah lebih 1 jam. Okay, ada apa-apa soalan mau tanya? Or kita boleh continue dekat ni, dekat apa nama? Dekat apa namanya tu? Dekat WhatsApp. Okay, nanti saya akan post juga latihan tutorials untuk lebih banyak ni, lebih banyak latihan kamu buat lagi senang lah. Ini calculation sudah kan? Okay. Tiada soalan ni? Eddie boleh mana sudah Eddie? Eddie boleh stop recording Eddie, nanti